Намылғығар ағам саста жон олықтың туырағының сүрін төреті сүрәқ тұмыр олы кәнеттен рак күрдік ұрақан ғыры болары. Нейлен неға онкологическі ғыры ақсаны намтатарға кемегер бұлан әмтәңге көжісті әқөлі барын бітек, өз сыл түмігінен өлі ақсаны алтуын бірген атчабыда білетенір. Рак диагнозын тұру дақтырына құмойоқ ехін олық бұстыра ағаяқ кем қалар. Сүрбе бирус үйе ғырықын ғырыда кияқа өрбілдер бәкі сылджан бүтек стадияға тиян баран қараққа барғалар. Кейі төбеті ғалджар ағыр санаты сөйтер яғына әмескетші қасыме кейлі түйер. Бұ манды ғалджар қайғы түбеспәт ғына диспансеризация әбетер анал бұрасқа тиян дұрубені тұрғытын көрігіне ағыр тоғыстоқ. Білген поликлиникаға 2015 сылға көжісті ғылы ұтылдан әбі онкологическай кабинетарылдан үлілер. Манны ғырғақ опсы тұрға білетендер онкомаркер цитолог. Онкология түгер выявляемаске үле барар дейінді деп түсіп. Екі сыланыра түгер онколог барас месеті көрілен дойды бұт тәбір сүрағар Москва қораққа үйерігі бітерен, едетін толыр бағала бұт Ольга Күндяйцева үлелі қамны сылджар. Кені белейтерінен үксігер Джон тыңатығар, бұйрығар, құртағар, рак өскүр. Бұйыры бастығы стадиятығар болулыннағына әмтенер, білеген ұлы сүрдінен 100 ағауан 2 кей ұчоққа тұрар. Олы бітер әрдеттен болу 401 бірігін лаппүрден, кемігер әмтәйін баран үгіс олоқын бұғанна. Беғон, алтон, олар ғынан баран істоқ, әдер жонлары меге делар. Хүйлбелерттен тақы бұд хүйлбәлі ағы тұттақ жонлары меге дегтарын өкім, атағы ол онкологияның үксін хас тақ жон ұрыта дейлер, әтті онларыттан тағастылар арын онкология ұрытының өдер вероятностыр өлді дегі. Атағы білінгі дегімне әдер жонлары меге делар әмір. Ағаяқтар аға. Үксін беғон, алтон. Жәнік жүрдің бестін ағылан деп күрдік. Онкологическі ғырыннан сүрінден кәрәңардар ұлжалылар. Ол ехін 39-тұрттың үйе сасақ жақталылар. Болғымтығы ұлан маммография аппаратығар 2 ғылғы берді көрдірінелілері бұлғытшылақ. Александр Калмогоров, Василий Ильин, Саха телевиденте, Намлуға.